Matthai 21nak. Jerusalem khua kha an hei naih cang. Olive Tlang i a ummi Bethfeih khua kha an phak in Jesuh nih a zultu pahnih kha hmaiah a hei thlah hna i, Nan hmai khua ah khan rak kal u law laa pakhat aa hrengmi nan hmuh lai i cu laa sinah cun a fate kha a um lai. Cun nan phoih hna lai i ka sinah nan ratpi hna lai. Mi nih zeimaw tiin an in ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti ko hna lai i an in lakter ko hna lai. Tiah a ti. Hi thil hi profet nih, Zion fanu cu va chim u law, na siangpahrang cu nangmah leiah a ra lio. Amah cu mi nunnem a si i laa cu a hun i cit, laa note a hun i cit, va ti u. Tiah a timi tlinternak caah khan a si. Cucaah a zultu kha hmaiah cun an rak kal i Jesuh nih a chimh hna bang khan an tuah. Laa le a fate kha an ratpi hna i an puan kha an danh hna i Jesuh cu aa cit. Mi tampi nih an puan cu lam ah khan an phah hna i a cheu nih thingnge kha an sam hna i lam ah cun an phah ve hna. A hmai i a kalmi hna le a hnu in a zulmi hna cu an bu ningpi in an au i, David Fapa cu thangṭhat ko u! Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh! Pathian cu thangṭhat ko u! Tiah an ti. Jerusalem khua chungah an va luh tikah a khuapi in an i tuai i, Hi pa hi ahodah a si? Tiah mi nih khan an rak hal hna i, Hi pa hi Galilee ram Nazareth khuami profet Jesuh a si, tiah mibupi nih khan an leh hna. Jesuh cu biakinn ah khan a va lut i biakinn chung i chaw a rak zuarmi le a rak cawmi kha a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan kha a leh dih hna i annih cu, Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti, tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir kua ah nan ser cang. Tiah a ti hna. Mitcawmi le kebeimi kha biakinn chungah cun a sinah khan an ra i a rak damter hna. Tlangbawi upa le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan khuaruahharmi thil a tuahmi kha an hmuh i ngakchia nih, David Fapa cu thangṭhat u! Tiin biakinn chungah an au kha an theih tikah an thin a hung i cucaah Jesuh cu, An chimmi cu na thei maw? Tiah an ti. Jesuh nih cun, Thei dah e, ngakchia tete hna le hnuktlai lio bawhte hna kha na thangṭhatnak cu na chimter hna, tiah Cathiang cungah aa ṭialmi kha nan rel bal lo maw? Tiah a ti hna. Jesuh nih cun a chuahtak hna i khuachung khan Bethany khua ah a kal i cuka ah cun a va riak. A thaizing cu zingka tein Jesuh cu Jerusalem khua ah khan a kal ṭhan i lampi ah a rawl a ṭam. Lam pawngah khan theipi kung a hei hmuh i a hei fuh, asinain a hnah lawng a rak si ai. Cucaah thingkung cu aa thawh i, Zeitik hmanh ah thei tlai ti hlah, tiah a ti. Hmakhatte ah theipi kung cu a car ko. Cucu a zultu nih khan an hmuh tikah an hung ar i, Zeitindah cu tluk khulrang in theipi kung cu a car manh? An ti. Jesuh nih cun, Hihi philh hlah u, nan zum i lung awṭawm lo tein nan um ahcun hi theipi kung cung i ka tuahmi hi nan tuah khawh ve lai. Cu lawng hmanh si loin hi tlang hmanh hi, ‘I ṭhial law rili chungah i paih,’ nan ti ahcun aa ṭhial lai i aa paih ko lai. Nan zumh ahcun thlacamnak in nan halmi paoh kha nan hmuh lai, a ti. Jesuh cu biakinn ah khan a ra ṭhan i a cawnpiak hna lioah khan tlangbawi upa pawl le Judah mi hruaitu pawl kha an ra i, Zei nawl in dah hi thil hi na tuah hna? Aho nih dah cu nawl cu aan pek? Tiah an hal. Jesuh nih cun, Bia pakhat te kaan hal ve hna lai i nan ka leh ahcun zei nawl in dah hi thil cu ka tuah hna ti kha kaan chimh ve hna lai. Johan tipil peknak kha Pathian sinin maw a si, minung sinin dah? Tiah a leh hna. Zeitindah kan leh lai tinak caah khan pakhat le pakhat an i al lengmang i, Pathian sinin kan ti ahcun zeicahdah nan zumh kun lo kan ti lai? Minung sinin kan ti ahcun Johan cu profet a si tiah mi nih an dihlak in an zumh caah zeitindah kan cungah an tuah lai ti kha phan awk kan si fawn. An ti. Cucaah kan hngal lo, tiah an leh. Cun anih zong nih, Kei zong nih zei nawl in dah hi thil hi ka tuah ti kha kaan chim ve hna lai lo, tiah a ti hna. Zeitindah nan ruah? Mipa pakhat a rak um i fapa pahnih a ngeih hna. A upa u sinah khan a va kal i, "Ka fapa, nihin cu va kal law mitsur dum ah rian va ṭuan," tiah a ti. Annih nih, "Ka duh lo," tiah a leh. Sihmanhsehlaw a hnuah a lung a hun i thleng i mitsur dum ah cun a kal. Cun an pa cu a fapa a dang pakhat sinah khan a kal i cuti ṭhiamṭhiam cun a va ti. Anih nih cun, "E e, bawipa," tiah a rak leh, sihmanhsehlaw a kal lo. A si ahcun cu hna pahnih lakah khan aho nih dah an pa duhnak kha a tuah? Tiah a hal hna. Annih nih, Upa u nih khan, tiah an leh. Jesuh nih cun a thawh hna i, Hihi kaan chimh hna, ngunkhuai khawltu hna le hlawhhlangnu hna nih Pathian Pennak chungah an in luhkhanh cang hna lai hih. Zeicahtiah Johan cu nan sinah a ra i a hmaanmi lam zulh awk kha aan hmuhsak hna. Sihmanhsehlaw nannih nih cun nan zum duh lo. Ngunkhuai khawltu hna le hlawhhlangnu hna tu nih khan an zumh. Cucu nan hmuh hnu zongah nan lung nan i thleng duh ṭhiamṭhiam lo i amah kha nan zum duh hlei lo. Tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh ṭhan hna i, Tahchunhnak bia pakhat in ngai rih tuah u. Lo ngeitu pa pakhat a rak um i mitsur dum pakhat a rak ser. Hau in a kulh, mitsur nennak caah khor a cawh i parthlam pakhat a sak. Cun a lo cu a ṭuantu hna sinah khan a hlanh i amah cu khualtlawn ah aa thawh. Mitsur thei lawh caan kha a phak tikah a hlanhmi hna sinah cun a sal kha a hei thlah hna i a hmuh awk hnga a simi kha an va hal hna. Dum a hlanhmi hna nih cun a salle cu an rak tlaih hna i pakhat an velh, pakhat an thah i pakhat lung in an cheh. Cun dum ngeitu nih cun hmasa nak tam deuh in sal dang a thlah ṭhan hna, sihmanhsehlaw hmasa bantuk ṭhiamṭhiam khan an rak tuah hna. A donghnak ah a fapa kha a hei thlah. Ka fapa cu an rak hmaizah ṭheuṭheu lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw dum hlanhmi pawl nih khan a fapa cu an rak hmuh tikah an i thawh i, "Hihi dum ngeitu fapa a si. Ra u, that u sih law a thilri hi i lak u sih," an ti. Cucaah an tlaih i dum lengah khan an hlonh i an thah. A si ahcun dum ngeitu kha a rat tikah zeitindah hi dum a hlanhmi hna cu a tuah hna lai? Tiah Jesuh nih cun a hal hna. Cu miṭhalo hna cu a thah hrimhrim hna lai i a theitlai a pe dingmi midang kha dum cu a hlanh hna lai. Tiah an leh. Jesuh nih khan annih cu, Cathiang nih inn satu hna nih san a tlai lo tiin an hlawtmi lung cu lung santlai bik ah a cang. Cucu Bawipa tuahmi a si i khuaruahhar ngaingai a si tiah kan ruah, tiah a timi kha nan rel bal lo maw? Cucaah hitihin kan chimh hna: Nannih cu Pathian Pennak kha chuh nan si lai i thei ṭha tein a tlai dingmi kha pek an si lai. Hi lung cung i a tlami cu a kuai cikcek lai. Hi lung nih a rialmi cu leidip ah a cang lai. Tiah a ti. Tlangbawi upa pawl le Farasi mi hna nih khan Jesuh chimmi tahchunhnak bia cu an theih i kanmah a kan ti hnawhchan ti kha an hngalh. Cucaah tlaih kha an i zuam. Asinain mizapi nih khan Jesuh cu profet a si tiah an zumh caah an ṭih hna.